Yes, katwenya tubifurize umugoroba mwiza, umugoroba umugisha, kuro twuma masaha ya nimugoroba, umugoroba umugisha, kuro twuma masaha ya mu gitondo biraza guterwa no kuru ingenga bihe yawe ihagaze. Bakunzi ba Duniani Court TV ro birumvikana tugarutse mu cyitwa makuru, tugarutse mu cyitwa imiripo kwa mu gihugu cy'u Burundi ibintu byamaze kuba bigenda biba ibindi reka mbisinyiri. Yes, birumvikana ariko kandi turabasuje rwose tubahaye n'ikaze no kuri Duniani Court TV. Tugiye kuba tugaruka ku makuru menshi agiye atandukanye arebana n'umutekano politike na diplomasi, aho ibintu bikomeje kugenda biba ibindi by'umwihariko hano rwose ku butaka bw'u Burundi, ndetse ubu tuvugana rwose icyitwa ingabo z'ababirigi zaciye mu kanya gato kashize ku butaka bw'u Burundi, zikaba zimaze kugera neza hafi n'umupaka wa Uvira. Bimeze bite byifanyamo nababwiye nti uyu munsi ikintu bita makuru ndabakurikirana byinshi, ndababwira byinshi birebana n'umutekano politike na diplomasi. Muraza kumenya byinshi by'amakuru agiye atandukanye akomeje kugenda aturuka ku butaka bw'u Burundi. Ngira ngo tumaze iminsi tuvuga byinshi bigendanye n'amakuru arimo aturuka ku butaka bw'u Burundi, nk'ubu munyemerere mbabwire yuko icyo usabwa ari nta kindi ari ugutera agatebe asigaye nanjye nkakwihera amakuru by'umwihariko ahaturutse aka kanya ubu tuvugana. Mwabantu b'Imana mwereho moto izobera mu gihugu cy'u Burundi, ivumbi rikomeje gutumuka, tugiye kuba tubyinjiranamo tubiva imuzingo. Uraza kumenya byinshi bigiye bitandukanye cyane rwose by'amakuru akomeje kugenda aturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba. Uraza kumenya amakuru arebana n'umutekano politike na diplomasi. Uraza kuba umenya byinshi bigiye bitandukanye by'amakuru akomeje kugenda atugeraho. Mwabantu b'Imana icyo usabwa nta kindi, kora subscribe cyona kuri sabone kugira ngo ibintu bigende neza. Moto mera mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi nsuza abantu badukurikiye bari muri Korine Munanira, ariko kandi nkasuza abantu badukurikiye bari muri Korine Mujejuro, ndasuza abantu badukurikiye rwose bari kuri Korine mu Kinigi, ndasuza abantu badukurikiye bari kuri Korine Kinazi, nkasuza abantu badukurikiye cyane bari hirya no hino Gitega, Bujumbura, bari za Cibitoki, bari za Kirundo, za Ruyigi, bose ndabasuza mbikuye ku mutima gatanu kuri kagenzi kako n'iby'agaciro kuba badukurikira. Ariko kandi rwose ntabwo nakibagirwa gusuza abantu badukurikira rwose mwaba nk'Imana mwe bari mu gihugu cy'u Rwanda ni benshi cyane, Kigali, babari Uganda, babari Kenya, babari Malawi, South Africa, babari Tanzania, babari hano za South Africa, babari hirya no hino za Mozambique, babibere mu bice bitandukanye za Juba, hose babari yo gatanu kuri kagenzi kako ku mugabane w'Uburayi ntago batenzwe. Tubasanga mu ntara gatatu diaspora, ndetse abandi tukabasanga hano irwota Masimbi, ndetse iyo ni nayo ntara gatatu diaspora. Tukanabasanga United Kingdom, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ufaransa, Ububiligi, hose gatanu kuri kagenzi kako. Nyamuna tubasanga gatanu kuri kagenzi kako. Turi rukansero twinjiye ku kibuga cy'imirwano, twinjiye ku butaka bw'u Burundi, mbabwira ati fire. Tubazaniye amakuru adasanzwe arebana n'umutekano politike na diplomasi. Munyemerere mbabwire yuko tujya kurebera hamwe ikozanyaho rikomeye cyane ry'uwitwa Agatoni Rwasa ndetse n'uwitwa General Neva, umwe mu barwanashyaka ba CNDD-FDD. Hari amakuru adasanzwe arukozanyaho hagati y'aba bagabo ryamaze kuba rigaragara. Iryo ni ryo tugiye kuba twinjiraho tukababwira byinshi. Uraza kumenya iby'abarundi butuvugana tayari bafatanyije n'abasirikare b'ababirigi, special force y'ababirigi imaze kujya hafi neza ya Uvira. Mw'abantu Imana mwe mu kanya natiraga amakuru yuko babaruka za Kavimvira tayari nukuza gufatanya na FDLR n'aba bimbona kure kuza gukora ibishoka byose M20 ntize gukora atake ishobora kuza gufata iyo mujyi wa Uvira. Tayari bagakontora igice kimwe cy'ubutaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo, n'abarundi bakondora ikindi ku mupaka wabo nk'uko bimeze hano i Rubavu. Nicyo barimo bararwana naco. Ese bimeze biti byifashe bite? Ubusitwaso impande zombi ziri kurebana zite? Ndaje gato turaza gusimbukira dunia ariko ahitwa i Bujumbura, tubabwire byinshi cyane bijyanye no kuba ubu tuvugana icyitwa
icyitwa imyiteguro idasanzwe, icyitwa imyiteguro idasanzwe, ndasubiramo, umutekano ku mpande zombi, byaba ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi, byaba ku ruhande rwa guverinoma y'u Burundi, ikomeje gucungisha ijisho Tabara kugira ngo itaza gukora ibara. By'umwihariko ibi nabyo turaza kuba tubiganiraho gatanu kuri kagenzi kako, kuko amasasu menshi ari kugira gutya akumvikana mu masaha y'ijoro. Nabyo turaza kuba tubikomozo, ariko kandi rwose nyamuna tubiva emozi ni muzingo. Turaza gusimbukira ahitwa za Cibitoke, turebere hamwe imwe mu myitozo ikomeje na n'ubu rwose yamaze kuba rwose ikomeza ku rwego rwo hejuru. Ubu tuvugana icyitwa ibifaru byinshi mu kanya gato bikaba bimaze no kwerekerayo mu buryo budasanzwe. Amakuru mfite rero nuko n'ibifaru byagezweho nyuma yo kurashisha izitwa za BM21 ndetse na za BM12. Uraza kumenya byinshi. Ese bimeze bite, bigifashe bite? Mwaba niba navuze ngo uyu mugoroba cyitwa makuru, shyira imitima hano kuri Dunyani Kote TV ahasigaye witurize, natwe twakubera genda ushyiramo imitima rwose ucyumva iki kiganiro. Fungura ushyiramo imitima, shyiramo imitima, urimanira iki mitima, tera comment umbwira uti bwana Moses turagukurikiye gatanu kuri gatanu. Icyo genda menya ko turi kumwe nanjye mbabwira amakuru nishimye, mfite akanyamuneza ku buryo n'uri bundebe mu maso ari bubone ko mfite akanyamuneza. Tugaruke gato ku nkuru idasanzwe, ubwo namaze kwinjira mu kiganiro nge sinjya mu bintu byinshi, kuko hari abantu rwose baba bashaka kumva makuru, iyo tinzemo makuru abamuranze. Reka duhita twinjira by'umwihariko duhere kuri no nkuru idasanzwe yamaze kuba igaragara hano mu gihugu cy'u Burundi. Ikaba ari inkuru iremereye cyane irebana n'umutekano, politike na diplomasi, gusubiramo ku banyapolitike bagiye batandukanye, by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Burundi. Tuvugana rero habayeho gukozanyaho gukomeye mu kanya gato gashize hagati y'uwitwa Agatoni Rwasa ndetse na Reverien Ndikuriyo. Aba nta kindi barimo barapfa iri shyaka rya CNDD FDD rishaka gukomeza gufata ibibanza byinshi mu matora ateganyijwe muri uno mwaka y'abadepite ndetse nateganyijwe mu mwaka w'2027 y'umukuru w'igihugu. Ikibazo rero kirimo kiratuma ivumbi ritumuka moto ibintu bihindura isura, nuko kugeza amaginga twamaze kwakira amakuru yuko witwa General Prime Niyongabo ari mu kaga gakomeye, ashobora kuza kwicwa, ndetse uku kwicwa ko ngo gugaba gushobora kuba kurimo kuraturuka, gushaka kwicwa ko gugaba gushobora kuba kurimo kuraturuka ku banyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Impamvu bashaka kumwikiza, amakuru dufite atariho ivumbi, munyemere mbabwire yuko uyu mugabo ngo amwe mu bagabo by'umwihariko ngo bafite akaboko gakomeye muri CNDD FDD, ngo uyu mugabo ndetse ngaramutse agize gutya bakamuca intege, nawe ari mu batuma ibintu bigenda neza no mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo rero rwose mwaba n'Imana mwe, ibyo byose birimo biraba hano bikaba birimo biraba mu rwego kugira ngo nawe bashobora kuba bamwicisha bugufi kugira ngo ibintu bigende neza. Mw'abantu b'Imana mwe, ni byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa, by'umwihariko munyemerere tugomeze n'amakuru yacu. Impamvu mbabwira ati ibi bintu bishobora kuza gushyira igihugu cy'u Burundi mu kaga, nuko ubu tuvugana impande zombi zikomeje guhigana, ndetse n'umutekano muke ubu tuvugana ukomeje kugenda ugaragara i Bujumbura. Bakomeje by'umwihariko kugenda bavuga yuko uyu mutekano muke ukomeje kugenda ugaragara ari ukubera nuko kutumvikana, kutavuga rumwe, kuba ubutegetsi butarimo buravuga rumwe, umwe avuga ibyo undi avuga ibye, umwe ayobora mu rwego rwe undi ayobora mu rwego rwe. Mw'abantu b'Imana mwe, ibi ni ibintu bishobora kuza gutuma igihugu cy'u Burundi kisanga ahantu habi cyane. Maze iminsi mbabwira iby'inama rukokoma karundura karabuta karutura zimaze iminsi ziba hano i Bujumbura, zikaba ari inama ziba mu masaha y'ijoro, ariko nabwo izi nama zikarangira zitarangiye. Impamvu izi nama zirangira zitarangiye nuko ubu tuvugana ishyaka rya CNDD FDD riyobowe n'uyu mugabo ngo ni Reverien Ndikuriyo, ndetse n'inzego za gisirikare zigiye zitandukanye mu gihugu cy'u Burundi, nabo ubwabo batumvikana, ntabwo bumvikana ngo bikunde.
ibi rero biraza gushyira mu kaga by'umwihariko igihugu cy'u Burundi, biraza gushyira mu kaga bamwe mu bayobozi bagiye batandukanye. Tugaruke gato by'umwihariko hano muri Cibitoke, ni Cibitoke kugeza amaginga ya igikomeje kugenda iramfurusa abasirikare, ni Cibitoke ikomeje kugenda idiporoyinga abasirikare. Abasirikare rero barimo baraza nta kindi kintu kidasanzwe bari kuzanwa naco. Amakuru namaze kwakira nuko baturuka hirya no hino, by'abanyamurenge bazanwa ku gahato, byaba izi za FDLR barimo baraturuka hirya no hino bugira ngo baze gufata imyitozo cyangwa se baze gufata amabwiriza, baze gufata uko imyitozo idasanzwe ukuntu bagomba kwitwara ku mirongo y'imbere ku rugamba. Kuko kugeza baginga igihugu cy'u Burundi ni igihugu butuvugana kiri mu kaga gakomeye cyane, ndetse kinafite ubwoba yuko isa n'isaha gishobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Amakuru rero akavuga yuko ibi byose birimo biratuma impande zombi zicunganwa, buri ruhande rukaba mu maso, imyitozo ikagoma gutangwa mu nzego za gisirikare mu bice bigiye bitandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abakoresha intwaro ntoya, abakoresha nini bakagomya kuzihabwa, kuko nibwo buryo bwiza bwo kuza guhangana n'umwanzi. Ngira ngo maze iminsi mwumva uwitwa General Nivu maze iminsi wigamba ati Kigali sikure, aticiye mu Kirundo. Rajya umutangarize yuko rero ahubwo ari kure, ariko kuko ashobora kumubera kure kuruta uko ava mu Kirundo cyangwa se wava i Bujumbura ujya mu Bubiligi cyangwa se ujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibintu byo kuvuga ngo Kigali sikuru uciye mu Kirundo, wa muntu w'Imana we, ahantu uvuga ntago hazi, ahantu uvuga ntago hazi n'inzira ishobora kukubera uramutse unayinyuzemo iyo muriro n'amahwa ugenda kujomba, ukandagira kujomba ukamera nk'umuntu utambaye buteni. No kuvuga ngo mwabantu b'Imana mwe ni byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa. Ngira ngo igihugu cy'u Burundi kimaze iminsi kivuga amagambo nkaza nkayababwira narangiza nkituriza, nkababwira narangiza nkituriza. Iki ni igihugu gishobora gukora ikosa kigahura n'akaga. Bagende gake kuko igihugu cy'u Rwanda babwira umutekano gifite uri ku rwego rwo hejuru, uri ku rwego ruri international security. No kuvuga ngo biragoye cyane kugira ngo by'umwihariko habe hagira ushobora guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, kuko n'ababigerageje aho bari murahazi. Yes, tuve hano rero by'umwihariko byo by'imyiteguro idasanzwe cyangwa se imyitozo idasanzwe ikomeje gutangwa, turi buyitindeho, ariko yenda ku buhanga bw'ibyuma baze kuturebera ku kijyanye n'iminota kugira ngo tuze kumenya byinshi bigiye bitandukanye, kugira ngo tuze kumenya isi minota turaza kuyijera dute kugira ngo tubahe amakuru. Baze kuturebera ku kijyanye n'iminota kugira ngo tuze kumenya ese ibintu turaza kubijera dute. Yes, reka twikomereze by'umwihariko rero amakuru nababwiye ati kuri nocuro ndaje ndabaha icyitwa imiripo, kwa ndabaha icyitwa amakuru adasanzwe by'umwihariko muri rusange. Tubanze dukomoze gato ku kijyanye na Bujumbura. Ndagira ngo twinjire muri no mujyi wa Bujumbura. Ni umujyi mu masaha y'ijoro ukomeje kugenda ugaragaramo kurasana, tukumva ngo yapiko, tukumva impande zombi zikomeje kurasana. Ndagira ngo batangarize yuko ibi bintu bishobora kuza kugira gute, bishobora kuza gutuma igihugu cy'u Burundi bagikubita surprise. Nyamara mu mazi iminsi mumbwira abarundi ati hari abantu bambaye uniform zimeze nk'iza polisi, ngo situzi nimba ari abapolisi bahi wacu, ngo kandi uniform zirasangwa ariko ngo zarashaje. Ikibazo gihari nuko mutashobora gutandukanya polisi yanyu ndetse n'abatari polisi, kuko bose neza baba basa nk'imbonerakure. No kuvuga ngo rero igihugu cy'u Burundi impamvu mvuga ntikiri mu mazi abira ni Bujumbura imaze iminsi igaragaramo umutekano muke, ikagaragaramo umutekano muke mu buryo abaturage batazi, ikagaragaramo umutekano muke mu buryo budasobanutse. Ibi rero byose ni ibintu mwabantu b'Imana mwe bishobora gushyira igihugu cy'u Burundi mu kaga gakomeye cyane. Umutekano muke ushobora kugaragara niwe washyira mu kaga igihugu cy'u Burundi. Ibintu byo kugenda bati turafise abasirikare, turafise mwabantu b'Imana mwe, ibyo bintu bishobora kugukoraho beneva. Ibyo bintu bishobora kugukoraho
katwikomereze tugaruke gato ku kijyanye n'Ababiligi. Ubu tuvugana ngira ngo mu masaha ya kare twababwiye ukuntu Ababiligi bamaze kuba bakata by'umwihariko bageze mu gihugu cy'u Burundi, bakaba bafite gahunda ngo kuza kuba nabo bahagaze ku mupaka wa Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Ubwo ni hano za Ovira baraza kuba bafatanya n'imbonakure n'ubundi na za FDLR, kuko n'ubundi nimba mubyibuka neza bamaze igihe babarasira mu buseruko bwa LDC. Bamaze igihe rwose babashyira ku butaka. Ni ukuvuga ngo rero amakuru mfite atariho ivumbi nuko kugeza amaginga ya n'aba baje nta kintu na kimwe bashobora kuza gukora, nta kintu na kimwe bashobora kuza gukora, ndetse bashobora kuza gukubitirwa izakabwana kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu gihe bashobora kuza gushukwa na FDLR ati mwavanze abantu b'Imana mwe. Arega hari ibidasangirwa, za Sadeke ntimwazibonye, ntimwabonye amavideo bafata selfie gutya ko basirikare ba M23. none weho urinde wo kuza guhangana n'umuntu wahanganye n'Abarusi agahangana na za Hena. Ariko mana yanjye, reka twikomereze. No kuvuga ngo rero ibikorwa bajemo ngira ngo mwabyumvishe ni ibikorwa byo kuba bafasha igisirikare cy'u Burundi kugira ngo ibintu bigende neza, ndetse igisirikare cy'u Burundi ngo cyongere gutsinda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko ibi biragoye, ahubwo nibaze babakolonize birangire. Ujya kwikurira abazungu se babakolonize birangire. Yes, binumvikana rero ngira ngo ni amakuru menshi arimo n'umutekano, politiki na diplomasi tugiye kuba rwose dukomeza kugenda tubakurikiranira hano kuri Duniani Kote TV, kuko naho zimbabwira yuko rwose ku kijyanye n'amakuru n'ahandi wakibariza uretse hano miripoko ni hano rwose. Ni ukuvuga ngo rero utari wakora subscribe yikore kugira ngo ibintu bigende neza, utari wakora subscribe yikore kugira ngo ibintu bigende neza. None ababwira nti reka tubashimire Moses wanyu nk'ibisanzwe, amakuru turaza kugomye tubakurikiranire na hejo ku isaha y'itondo.